M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moyo wa Chikristu ndi ulendo. Koma pa ulendo umenewu sitili tokha. Tili ndi anjelo amene amatiteteza. Ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Ndipo lero ndi Lolemba pa 29 September chaka chino cha 2025. Pang'ono ndi pang'ono tikukwangula mwezi wa Baibulo, mwezi wa September, mwezi omvetsera mawu achauta. Ndipo nsabata ino monga ndikunenera tisinkha-sinkha za anjelo achauta amene amayenda nafe. Lero Lolemba tikusinkha-sinkha za anjelo akuluakulu, archangels. Tikukamba nkhani ya Mikaeli, nkhani ya Gabrieli, komanso nkhani ya Rafaeli. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Danieli. Tili mutu wa 7 ndi meya 9 kulekeza 10, kudzawerenganso 13 kulekeza 14. Titha kuwerenganso mawu ochoka m'buku la Chivumbulutso mutu wa 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Lucrecia Kachande kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu pa tsiku la lero ndi salimo 138. Tikutenga mavesi a 1 kulekeza 5. Chilimbi chathu tikuti, pa tsiku limene ndidakuyitanani inu mudandiyankha. Ndikukuthokozani inu chauta ndi mtima wanga onse. Ndikuyimba nyimbo zotamanda pamaso pa milungu. Ndikugwada mowerama kumaso kwa nyumba yanu yoyera. Ndikukutamandani dzina lanu chifukwa cha chikondi chanu chosasinthika, chifukwanso cha kukhulupirika kwanu. Chifukwa cha zimene Mulungu amatichitira mwa anjelo ake timenera kumantamanda. Ndipo mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 1 ndi 47 kulekeza 51. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo, tsiku la lero timvetsere limodzi, tisinkhe-sinkhe ndipo tione kuti Mulungu akutiyankhula zotani. Mawu a m'buku la Danieli. Ine ndikuyang'ana ndidaona mipando yaufumu ikuyikidwa pa malowo, ndipo mkulu amene analipo chikhalire adakhala pa mpando umodzi. Zovala zake zinali zambee ngati chipale, ndipo tsitsi lake linali loyera ngati ubweya wankhosa. Mpando wake unali wonga wa malawi amoto, mikombero yake ngati moto woyaka. Mtsinje wa moto udatuluka nkumayenda patsogolo pake. Panali chinamtindi cha anthu ontumikira. Panalinso chinamtindi china chochuluka kupambana chinacho. Chimenechi chidayima pamaso pake. Tsono bwalo lidayamba kuweruza, ndipo mabuku anatsekulidwa. Pamene ndinkaonabe zinthu m'masomphenya usiku, ndidaona wina ngati mwana wa munthu akutsika ndi mitambo yakumwamba. Atayandikira mkulu amene analipo chikhalire uja, ena adamuperekeza kwa mkuluyo. Pamenepo adampatsa ulamuliro, ulemerero ndi ufumu, kuti anthu a mitundu yonse, amafuko onse ndi azilankhulo zosiyanasiyana azimtumikira. Ulamuliro wake ndi wamuyaya sudzatha. Ufumu wake ndi wosagawika ndipo sudzawonongedwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze
Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa mumthenga pabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 1 ndi 47 kulekeza 51. Pa nthawiyo pamene Yesu adaona Natanieli akubwera potero adati, "Mwamuonatu Mwisraeli weniweni opanda chinyengo." Natanieli adamfunsa kuti, "Mwandidziwa bwanji?" Yesu adati, "Muja unakhala pansi pa tsinde pa mkuyu, Filipo asanakuyitane, ine nditakuona kale." Natanieli adati, "Aphunzitsi, ndinudi mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli." Yesu adamuyankha kuti, "Kodi wakhulupirira chifukwa choti ndinakuona pa tsinde pa mkuyu paja? Udzaona zoposa pamenepa." Adatinso, "Ndithu ndikunenetsa kuti mudzaona kumwamba kutatsekuka, ndipo angelo a Mulungu akukwera ndi kutsika pa Mwana wa Munthu." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanenera pachiyambi abale, mpingo sabata ino watipatsa zaka ziwiri zofunikira kuti tisinkhesinkhe. Lero lolemba tikusinkhasinkha za chaka cha angelo akuluakulu. Tukamba za Mikaeli, Gabrieli komanso Rafael. Ndipo pa tsiku lachiwiri la mwezi wa Oktoba, pa 2 Oktoba, tidzasinkhasinkha za alonda angelo athu, the guardian angels. Zimenezo tidzakumbutsana lachinayi likubwera. Koma tsiku la lero tatiye tione chaka ichi chimene mpingo watipatsa. Kodi tikati angelo ndi chani? Iwo ndani? Dzina lakuti angelo ndi mawu obwerekera ochokera ku chinenero cha Chigriki angelos, ena amati angelos, ndi kuti mtumiki kapena wamithenga. Choncho tikamakamba za angelo, iwo amadziwika kwambiri ndi ntchito zawo zimene amagwira. Ntchito zawo ndi zotani? Zotumikira Mulungu. Ndeti kukamba kuti pala angelo osiyanasiyana, koma tikamakamba za angelo akuluakulu amanena kuti alipo asanu ndi awiri, 7. Koma chifukwa chotsatira malemba oyera amene mpingo umatchula ndi mayina awo, ndipo amene timavomereza ndi atatu amene tikuwalemekeza tsiku la lero. Konjezera iwo pali uyu otchedwa kuti Urieli, ndi kuti Mulungu ndi kuwala kwanga. Palinso otchedwa kuti Barakieli, monga dzina likuvekera Baraki, ndi kuti madalitso, obweretsa madalitso a Mulungu. Palinso wina amene amatchuka kuti Sarafieli, ndi kuti otitengera mapemphero athu nkutiperekera kwa Mulungu, the angel of intercession. Ndi palinso uyu otchedwa kuti Jehudieli, ndi kuti amene amatithandiza kuti tipereke matamando athu kwa Mulungu. Koma pa tsiku la lero mpingo kutipatsa kuti tisinkhesinkhe atatu awa. Michael, ndi kuti ndani angafanane ndi Mulungu wathu, who is like God. Tikukambanso za Gabriel, uyu ndi wamthenga wachauta. Komanso tikukamba za Rafael, Rafa, ndi kuti ochiritsa, amene amabweretsa machiritso a Mulungu mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nchifukwa chani chaka ichi chili chofunikira? Nchifukwa chani timalemekeza angelo amenewa? Poyambirira amatikumbutsa kuti moyo muno sitili tokha. Nthawi zina mmene moyo kuyendera ndi chinthu chapafupi kutaya mtima. Mmene business ikuyendera, mmene banja likuyendera, mmene utumiki ukuyendera, mmene dziko likuyendera, nkhani za ndale ndi zina zotero, maubwenzi, maubale, anthu nchapafupi kuti titaye mtima. Opposing views, uya kukokera uku, mpingo ukokera uku, mbadwo uwu, mtundu ukokera uku. Koma nthawi zina pamene okhala pawekha tikukumbutsidwa kuti sitili tokha. We have angels, we have God with us. Mulungu amayenda nafe, Mulungu amatiperekeza. Chachiwiri, Mulunguyo akutikumbutsa kudzera mwa angelo awo kuti monga zilili ntchito zawo, monga ndanenera kuti mngelo ntchito yake ndi kutumikira, akufuna kuti ife ndi chaka ichi tikumbutsire kuti tili ndi mautumiki ofunikira pakati pathu. Monga alili Michael uja amene amamenya nkhondo, kuti menyera ife nkhondo. Tikawerenga buku la Chivumbulutso
makamaka mutu wa 12 ndime ya 7 kulekeza 12 timamva kuti kudabuka nkhondo kumwamba, ademoni kulimbana ndi anjelo achauta, koma anjelo achauta motsogozedwa ndi Michael adapambana. Ifenso pokhala kuti ndife atumiki achauta, anjelo awa makamaka Michael akutipempha kuti tikhale defenders and protectors of justice of truth. Pakati pathu pali mabodza ambiri. Tinaona nkhani ya mulungu wachisankho sabata yatha, uyakokera uku zina zoona zina zabodza, koma nkhani zambiri zimene zimayenda zinali za mabodza. Zoona zenizeni ndi zimene akuluakulu anatitsimikizira. Nkhani si imeneyo, nkhani ndiyonena kuti tikhale anthu oteteza zinthu zimene zikuponderezedwa. Anjelo amenewo amatiteteza ku nkhondo zosiyanasiyana. Ndakamba kuti pakati pathu pali nkhondo zikuluzikulu, nkhondo zobisa choona, pali nkhondo pakati pathu zobisa mtendere, pali nkhondo pakati pathu zofuna kupondereza Chikhristu. Tikamuyang'ana Gabriel, taona nitu kuti maina osewa, ngakhale ndanena anjelo ena aja amene ali m'mabuku osiranasirana mpingo komanso a Chiyuda, mona kuti maina onse akuthera Jehudiel, Sarafiel, Barakiel, Uriel, Gabriel, Raphael, Michael, tithotero soti Michael, sipachiyera timati Mikaele, kuti zimveke bwino. So, tikunena kuti limene ndi dzina la Mulungu. Kunena kuti mmoyo mwathu, ngakhale ndine Francis, ena ndina George, ena ndina Luke, kuzimveka ka ero kameneka chifukwa Mulungu amakhala nafe. Mulungu ali nafe. Tikamuyang'ana mwachitsanzo Gabriel, tikunena kuti akutikumbutsa kuti tili ndi ntchito yobweretsa uthenga, osangoti uthenga chabe, koma uthenga wabwino kwa anzathu. Ndi uja adakumana ndi amayi Maria, nkwauza kuti mudzakhala mayi wa Mesiya, mudzakhala mayi wa mpulumutsi. Adabweretsa chimwemwe pa dziko lonse lapansi. You and I, we have the responsibility of bringing the gospel, bringing joy, bringing the tidings to the world. Masiku ano tachulutsa amene timabweretsa nkhani zoyipa pakati pathu. Kodi mwamva akuti zachitikira, kodi mwamva akuti aziona, kodi nthawi zina sitingangonenako kuti chauta wandichitira zazikulu. Muja adanenera amayi Maria kuti ndikutamandani inu chifukwa mwandichitira zazikulu, dzina lanu litamandike, dzina lanu lilemekezeke. Koma ambiri, when we are bringing news to others, is bad news. Wakuti wamwalira, wakuti wachita ngozi, wakuti anchotsa ntchito, wakuti zamuonekera, wansembe uja this and that, sister uja this and that, banja ilizatere. Tiyeni lero pamene tikusangalala chaka ichi tikhale obweretsa mthenga wabwino. Komanso Raphael akutiphunzitsa, akutikumbutsa, akutionetsa kuti dziko lapansi likudwala. Kudwala kweni physical illness. Tikaenda mzipatala zathu muli matenda osiyanasiyana. Ndi uthengaso kwa ife atumiki achauta amene takangalika kumanamiza anthu. Ena inda ali nayo mphatso imene, koma ambiri timanama, timachiritsa. Pitani mzipatala mukachiritsa anthu. That's not my point. My point is Raphael amene ndi wamthenga wa machiritso akutipempha kuti tichiritsane ku nthenda zosiyanasiyana zimene zamanga nthenje pakati pathu. Komatu nthenda zambiri ndi zimene tili nazo m'mitima mwathu. Nkhawa ndi zina zotero. Tikudwala kusowa, ena yake atatikonda, tikudwala. Muja adanenera Mother Teresa Calcutta oyera unena kuti the world today is no more hungry of bread and food, but rather is sick kuyang'ana chikondi chimene chikusowa. Nthenda ikulu imene tingayesetse kuti tichiritse pakati pathu ndiye kuyamba kubweretsa chikondi, kuyamba kubweretsa mtendere. Ndipo chachitatu atatikumbutsa kuti tili ndi ntchito yoti tibweretse, afuna atikumbutse nkutionetsa kuti moyo uno is not only physical, life is also spiritual. Osamayiwala ambiri timasankha mwadala kumayiwala kuti moyo uno tisangokhazikika pakuthupi. Timachita zabwino pa business ongosamala moyo wakuthupi. Tikamapanga business pazikhala kachanki kena kosamalira moyo wathu auzimu, kosamalira mpingo wathu, kosamalira atumiki yake, kosamalira ana athu kuti akule mu uzimu. Ndidanena sabata ija kuti we should invest in the spiritual warfare ya ana athu. Tsono ena nkumatero kuti nanga bambo poti muti anjelo amakhala nafe, nanga bwanji nthawi zina ifeyo zinthu zimatichitikira mosasonyeza kuti tili ndi anjelo. Nthawi zina is the nature of the world, nthawi zina ndi ifeyo kugwiritsa ntchito udi ofulu, nthawi zina Mulungu amafuna kuti zokhoma zina zimene tikukumana nazo zikhale part and parcel of mtanda umene mwana wake adanyamula.
tapemphe anjelo athu amenewa akuluakuluwa kuti poyamba atithandize kusamataya mtima pamene tikumana ndi zokhumudwitsa kapena ndi mayesero. Chachiwiri, atipatse kulimba mtima ndi kupirira kuti tizimtsatira Ambuye Yesu ndi mwana wake. Chachitatu, azitikumbutsa kuti Mulungu ali nafe nthawi zonse, koma choposaposa azititengera mapemphero athu ndi kutinenera kwa Mulungu wathu wamphamvu zonseyo. Inu Gabriel, Michael komanso Rafael, enda nafeni tsiku la lero. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.